Uthengawu upite kwa nonse amene mmasatira Sam Mavita TV komanso kwa anthu onse amene ankakonda nyimbo za Atoht Manje. Mukamakhala mmoyo wanu mumaganizira kuti siku lina lake muzamwalira, nanga ngati mukamakhala mumaganizira kuti siku lina lake muzamwalira mumafuna anthu azakukumbukireni motani? Well, iyi ikhala video yotengera ndi maganizo anga. Video iyi posiyana ndi ma video onse, iyi sindinalembe ndikuyankhula zinthu zimene ziti zochoka pansi pa mtima komanso ndi mmene ndinkamuzwira Atoht Manje. Koma funso limene ndingakufunse inu ndilakuti siku lina lake muzamwalira. Endi ngati muli mkhristo, matabwa amene azakhomeredwe bokosi lanu mtengo wake pano unakula kale, komanso kuphatikizapo ngati muli nsilamu, nsalu imene azakukutire nayo ni kupita nayo kumanda, nsalu yake kutheka kale kuti ili kale pansika, ili out of factory. Koma funso ndikumati mumafuna moyo wanu uzakumbukiridwe motani? Mu siku la lero bwanji ndikupaseni nkhani yokhuza ndi Atoht Manje, ndikuuzeni moyo wake mene anauchitira arrange, ndikuuzeni zinthu zina zimene simmaziziwa zokhuza ndi Atoht Manje anaboleza motani. Ngati mukumuziwa wina wake ndi woyimba, muchite tag pa video iyi, mumutumizire link kuti nawe aonere nawo. Bwanji tiye tonse tikhalire limodzi. Tonse monga tikudziwa Atoht Manje anabadwa pa 1 September, iyeyo wasiya ana okwana 4. Koma wait a minute, nkhani yake yokhuza nyimbo inayamba ndi pakale pang'ono, almost zaka zopitirira 8 zapitazo, zaka 9-10 zapitazo. Mu video yathu ya Zulo tafotokoza kale kuti Atoht Manje anayamba zoyimba adakali mwana. Iyeyo ankayimba ndi magitala mmuzi mwakwawo kumene kuku kumangochi. Koma adasungabe chinthu chimodzi, azakhala oyimba otchuka kufikira mu nthawi imene Wedge adatulusa rhythm imene ankati ichoke. Rhythm ya ichoke idahita kwambiri, ndipo anthu ngati Atoht Manje adayimba nyimbo imene title yake amati tizikondana mmene tilili. Ngati oyimba wina aliyense wa danso, ngati oyimba wina aliyense wa hip hop, komanso ngati oyimba wina aliyense wa lokolo, imafika nthawi imene moyo amapanga nawo zinthu zimene anthu ambiri akupanga. Yes, kudisana, kufuna kuoneka kuti wakuti ndikape, wakuti ndishasha, wakuti ndidolo, wakuti ndi mafia. Koma wait a minute, sizinamtengere patali. Atoht Manje anaona kuti ndi zinthu zaukape kuti abwere moyo omadisana ndi anthu, anaona kuti ndi zinthu zaukape kuti abwere mu life yokuti aziona nkho kuti wakuti ndikape, wakuti ndizi kapena mu nyimbo azitukwana. M'malo mwake anaganiza zoti abwere ndi chinthu chimodzi, bazuka, abwere ndi chinthu chimodzi, chinthu chimene anthu ambiri akamachimvera chikhala very unique, chinthu chimene anthu ambiri akamachimvera chikhala chapaderadera. Adatulusa nyimbo imene inatchuka ya Chepatuma. Nyimbo imene inamuyika pamapa, anthu ochuluka anavina, anthu ochuluka ananyadira, anayimba nyimbo zina zambiri pa lebo imeneyi ya Bazuka. Okay, mukhonza kuchita imagine, titayankhula kuti amene mukuganizira kuti akhonza kulandira ndalama zambiri kukonsoma mu chaka cha 2021-2022 akanakhonza kukhala ndani? Mwina mayankho anu yankho lachiziwikire likhonza kukhala kuti namadingo, right? Koma wait a minute, chifukwa cha uniqueness imene anali nayo, chifukwa cha kuziwika kumene anali nako, chifukwa cha creativity imene anali nayo, Atoht Manje adakhala munthu amene analandira ndalama zochuluka kwambiri kukonsoma, kuposa namadingo, kuposa Lucius Banda, kuposa KLK, komanso kuposa ngakhale Wikise, ngakhale kuposa Driemo. Okay, wait a minute, zikanakhonza kukhala zinthu zabwinobwino zimene anthu akanakhonza kumadusa munjira imene anthu ambiri amadusa, njira zomazipopa, njira yomazitamandira ndi chuma, njira yomaononga ndalama, njira yomapanga mwina solo kusaweruzika. Koma wait, Atoht Manje anali munthu amene sogolo lake ankaliona kuti ndofuna sogolo ndizakumbukiridwe motani. Can you imagine, anachita fundraise kumanga mzikiti kulilongwe, kufika pamene unali pa level yokuti munthu inaso anazipereka kuti no, kumene kwasala kwa Atoht Manje ntchito yoyigwira ndifuna ndimali zisendekha. Oh well, ngati simuna kondwererepo ndi munthu wina aliyense, mwina munthu wina aliyense kuti wachita zinthu zabwino, guys, believe me, munthu
mzikito kuti suli dera la kwawo, mzikito kuti suli mmuzi mwa kwawo, mzikito kuti azibale ake amene ali kumuzi kwawo sazapita sazakasonkhana ku mzikito umene upati anachita fundraise. Uyu Atoht Manje anali munthu amene nthawi zambiri ankazindikira kuti kukhala bwino ndi anthu ndikofunikira, ankayipusha manyimbo za azinzake, ankapusha ngakhale ndakatulo. Ndisanamalize video hii, Robert Chiwamba wachita postpone siku limene amayembekezera kutulusa ndakatulo yake kuchokera pa 10 kufika pa 19 kufuna kupereka ulemu kwa Atoht Manje chifukwa anali top fan wa ndakatulo za Robert Chiwamba. So ndisanamalize video ndibwerere kufunso limene ndakufunsani koyamba, momafuna anthu azakukumbukireni motani. Mukwenekano kuziwa zinthu ngati izi. Pali nkhani yosasimikizika imene ikuyankhulidwa kuti Atoht Manje pa 3 mwezi omwe uno adapitapo ku chipatala pa treatment imene adali nayo, adali ndi nthenda ya mapapu. Komano though zinthu zinali choncho kuti ankadwala, komabe still more ankapusha kwambiri ku nyimbo, kufuna kuti asinthe moyo, kufuna kuti asinthe banja lake, kufuna kuti anake azakhale pabwino. Kwa anthu nonse amene ndi ma upcoming artist, bwanji mutatenga moyo wa Atoht Manje, moyo wa ine ndine, uyo ndi uyo ndikape, ine ndidolo, sungakupindulireni. Find your own special way, find your own peculiar way, find your own unique way. Anthu akuziwe naoni. Kwa nonse amene masatira Sam Mavita TV, kwa nonse amene munachita subscribe ku Sam Mavita TV, funso limene ndingakufunseni nditakuti mwina after video mutamwalira, kapena mwina mawa, kapena siku lina mutamwalira, anthu azakukumbukirani motani. Atoht Manje sanadziwe siku lake lomaliza. No, anapita ku show, anakayimba, anasanga, anadumpha at the end anapita galimoto, ulendo ngukapo mampoya wake osiriza. Bwanji mutachita subscribe ku channel ichi, gawana uthengawo kwa anthu ena. Atoht Manje wakhala moyo wake omaliza at his own peak, wakhala entertainer, wakuchitani entertain ndi nyimbo iti ya Atoht Manje imene munkayikonda, muzamukumbukira ndi nyimbo iti. Bwanji mutachita subscribe ku channel ichi. Sam Mavita TV, this is more than just entertainment. Bye.